Goeie, achte seurkonten. Jim ha wol wat gelyk mei dat sangerjen oer rein en wyn. Mar likegoed wie it noch in bêst aardich simmerke, doe't it even moast omdat de toeristen hjir kamen. Ja, it duorre wat koart en der kaam sa no en dan in gewoane dei, hè, dan reinde it wer. En ja, de skûtsjes dy moasten wolris in dei oan de kant bliuwe, mar ja, dan ha je ek wer praat. En de toeristen dy ha har gerak wol krigen, ek al omdat de minwaarsfoarsjenningen hjir de lêste jierren nochal opkwikt binne. Ien fan de grutste lûkers foar dy toeristen, en fansels ek foar ússels, dat is it Waad. Sa linkendewei sjogge we ek dat de fyts en rinrûte lâns de Fryske kust moai stâl krijt en fisken swimme foar út de see de greide yn, wat wol je mear. En de foto's dy't ta ús kamen wienen ôfgryslik moai, omdat we mei de telefoan bettere opnamen meitsje as eartiids mei in Japanse kamera fan in pear tûzen doe noch gûnen. Mar oan de burotafels meitsje se wer tsjustere rein en onwaarswolken klear foar de kommende jierren op it Waad. Rjochters fine it blykber poerbêst dat der board wurdt nei gas, want dat kinne we miskien moai oan de Russen ferkeapje. Aksjegroepen wolle dat wer tsjinhâlde, mar de rjochters sizze dat se har oan de wet hâlde sille. Boare dus. Watte? Sels net sâlt mei wer yn de Waadse boaiem omdold wurde. De trochsetters dêrfan dy dogge neat oars as ús fertelle dat se mei de hânremme derop boare sille. No, wat is dat? Boare mei de hânremme derop? Net in mins dy't dat wit. Dêrmei wurdt it nijs dêroer sa ferfelend dat je it net mear hearre of lêze. Inkeld witte we dat al dy moaie foto's aanst ferkloate wurde trochdat oeral wer fan dy boarplatfoarms op steane, sadat we se fuortsmite, krekt as at we it hiele Waad fuortsmite. Al dy lju dy't boaren goed fine, dy lêze mei brutsen stem it berjocht foar dat op Skylge twa deade rotten fûn binne. Rotten op Skylge? Skandalich! No, dy binne der echt net hinnesom hear, dy binne der dea delkwakt, sadat de boarsupporters even sjen litte kinne dat se dat wol doge. Neprotten.